Pulna gopchong. Maina abi Monica? Na·a Turaona i·na man·enga. Man·ainimke abi Monica. Teba damkode sakpako 100 ka·e on·dobai abi Monica. On·nimde mosa nago. Jong Enosta bacho i·naka. Angaba Turachon i·nimke dada nago. Birian dongjam, birian bon·changom, alsi rabi, ibaining ringe ka·tokom. Ayau jong alsi, biri ringbiama na·ba? Ringja angade, kingking ka·mosa do·a. Molengra bacho i·naka, ma Turaonan i·nako. Turaonan i·kuna mikkimchiko chrokna mikkangpilkuna. Aro mikkimchira nokmira pako nikkujana. Office-ba Turaonan re·gen konde. Molengdang sokako video shoot ka·na nangana. Mosa tapronga banona i·nim. Angade nokni bacho i·ba ichini ainam mosa nago. Maina angara tangka dongja ro mosa nago nakatene i·ainam. Ripengrang ia video-ko niengon like ka·bo aro subscribe ka·bo aro gital gital video-rangko man·sona skenchim ong·ode kantirang dakgipako sing·tepe donatbo.